Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab uas peb kuj rov qab tau los sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Ces lub sij hawm ntawm no kuv uas yog Pov Yaj kuj rov qab xav los qhia tshuaj rau peb sawv daws ntxiv. Ces kob tshuaj hnub no peb yuav los kawm nws tsis yog tshuaj ntsuab lawm tiam sis nws ho yog zib mus. Ces peb yuav los tham thiab los kawm txog hais tias saib zib mus nws ho zoo ua tshuaj dab tsi thiab nws ho puas muaj txiaj ntsig coj los mus pab rau kev kho mob nkeeg rau sawv daws. Cov zib mus ntawm no, nws yog ib co hom zib mus nyob rau qhov av lossis qhov zeb li ntawd. Zib mus nws muaj ob peb yam xws li zib mus qhov ntoo, zib ntab thiab zib mus qhov av qhov zeb li ntawd. Ces nws puav leej zoo ua tshuaj tib yam nkaus, tab sis cov zoo tshaj ces cov uas peb muab hau qhov av lossis qhov zeb los ntawd ces nws zoo dua ntais huv tib si. Tab sis yog peb tsis muaj ces tsuas peb muaj zib mus lossis zib ntab, zib ntoo xwb los nws kuj yeej tau tag nrho huv tib si. Ces hais txog qhov siv ua tshuaj ces tej zaum peb muaj coob tus kuj tsis tau paub thiab ces kuv yuav los muab tham qhia rau peb sawv daws. Hais txog cov zib mus ntawm no nws zoo ua tshuaj coj los mus kho rau cov tib neeg uas peb hais tias qhov ncauj tawm ne, xws li tsis hais me nyuam yaus thiab Hmoob laus los kuj yog huv tib si. Thaum peb muaj ib tug tib neeg tshwj xeeb yog peb cov me nyuam yaus mas qhov ncauj kheev tawm na, ces qhov ncauj tawm ces tej zaum peb paub lawm na, qhov ncauj tawm lawm ces nyob rau ntawm yus tus nplaig nws muaj ib co pob me me liab liab ntau ntau tuab tuab rau ntawm tus nplaig na, ces qhov ntawd peb hais tias qhov ncauj tawm no ne, thiab qhov ncauj mob li ntawd. Ces yog peb muaj cov zib mus lossis zib ntab no ces peb muab cov zib mus no coj los mus tub rau yus tus ntiv tes ntawm no ne. Thaum peb mus tub rau cov ntiv tes no, thaum peb mus tub tau los no ces peb muab coj mus pleev, ces peb muab coj los pleev rau yus tus nplaig, leem rau yus tus nplaig cov uas ntawm cov pob uas yog peb hais tias pob qhov ncauj tawm ko. Thaum uas twb peb muab coj mus pleev li ntawd rau tus nplaig tag, ces peb twb yeem nqos tau huv tib si. Tab sis mas nco qab ntsoov peb pleev li no ces nyob rau ntawm yus tus nplaig lawm ces yus nyob nyuab yam tseg tau ntev ntev ces yus ib hnub li ntawd yus yuav pleev li ntawd ob zaug txog peb zaug li ntawd ces thiaj li zoo thiab thiaj li muaj txiaj ntsig zoo me ntsis. Dhau li qhov kho rau tus mob qhov ncauj tawm li ntawd, peb hais tias qhov ncauj tawm no tiam sis mas nws tsis yog qhov ncauj tawm na, nws yog nplaig tawm. Ces peb kho rau tus mob li ntawd lawm, dhau li ntawd lawm nws kuj tseem, cov zib ntab no, zib mus no nws kuj tseem zoo thiab muaj txiaj ntsig pab rau cov tib neeg uas peb hais tias mob plab hlais tawv ne. Ces peb cov tib neeg twg muaj cov mob uas yog tus mob plab hlais tawv li ntawd, yog peb muaj cov zib mus no noj, xws li peb noj nrog cov uas hmoov khiav daj nrog rau cov zib mus li no ces nws kuj zoo thiab muaj txiaj ntsig coj los mus kho rau tus mob li ntawd. Dhau li ntawd lawm zib mus kuj yog ib hom zib mus uas nws muaj txhua txhua yam vitamin thiab muaj ntau ntau yam theej fam nyob rau hauv ces nws puav leej zoo muaj txiaj ntsig pab rau yus lub cev, pab rau yus tus kheej huv tib si, tshwj xeeb yog pab rau yus lub plab kom nws txhob muaj mob li ntawd. Ces cov zib mus ntawm no tej zaum peb cov uas nyob rau hauv nroog ces tej zaum peb mus yuav xwb ces yuav tau, ces tej zaum peb yuav tau cov niag cuav los kuj muaj, ho yuav tau cov niag tib neeg uas muab coj los mus tov xyaw lwm yam zib rau hauv lawm los muaj, ho cov uas zib mus cuav los kuj muaj li thiab. Ces yog hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, yog hais tias nej cov uas xav tau cov zib mus ces tseem ib yam li no, es mus dawj qhov zeb qhov cav, qhov tsua, thiab mus muab sab tej ntoo los. Yog nej xav tau cov zib mus no ces nej hu tuaj rau kuv, kuv mam li xa tuaj rau nej. Dhau li ntawd lawm cov zib mus no nws yog ib hom zib mus txawm tias peb tsis muaj mob los peb, yog tias peb muaj cov zib mus zib ntab li ntawd ces peb noj, peb muab coj los mus tseg cia li ntawd 2 hlis mus txog 3 hlis lossis 10 hlis li ntawd. Ces ib hnub twg thaum tag kis noj ib me nyuam diav, thaum hmo noj ib me nyuam diav. Ces peb noj li no txhua txhua hnub ces nws yeej zoo, nws kuj zoo kawg nkaus ib qho uas faj foob rau peb lub plab kom peb lub plab txhob mob plab thiab. Qhov no ib qho zoo uas kuv xav muab tham qhia rau peb sawv daws ntxiv li ntawd. Ces hnub no kuv kuj los mus ntsib rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa li no xwb, thiab los mus tham txog tej txiaj ntsig ntawm me ntsis ntawm cov zib mus no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tshwj xeeb yog peb cov uas muaj me nyuam mos thiab cov uas muaj me nyuam yaus uas sib muaj qhov ncauj tawm li ntawd ces yog peb muaj cov zib mus li no ces peb mus muab coj los mus pleev rau peb cov me nyuam li ntawd, rau qhov tias me nyuam yaus ces mob qhov ncauj tawm li ntawd ces noj tsis tau mov thiab qhov ncauj ntxhib ntxhib na ces peb muab tshuaj iab rau noj ces thiab muab tshuaj iab pleev ces nws yuav tsis nyiam na thiab nws yuav tsis kam. Ces yog peb muaj cov zib mus li no ces peb muab coj los pleev ces qab zib thiab nws kuj nyiam, kuj nyiam noj thiab, ces nws kuj zoo ua txiaj ntsig heev kho rau cov mob uas yog qhov ncauj tawm li ntawd thiab. Ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas muaj me nyuam mos thiab muaj me nyuam yaus muaj cov mob uas yog mob qhov ncauj tawm li ntawd. Ces hnub no kuv los mus ntsib rau peb li no xwb, peb mam los mus sib cog kawm nyob rau zaj lus tshiab ntxiv, sawv daws nyob zoo.